محمد رشاد بن عبد الله البنجري وخليفته شيخ محمد زيني بن عبد الغني، خصوصا لمؤلف هذا الكتاب الإمام أحمد بن علي بن محمد بن أحمد بن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويتغشاهم من رحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرامتهم وخصوصياتهم وعلانية أن الله تعالى يقضي حاجاتنا ويحصل مقاصدنا مع الرائحة قلوبنا على هذه النيات ولكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Wa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa qila li Ibrahim li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalila. Qala bi thalathati asya'a ikhtartu amrallahi ta'ala ala amri ghairihi wa mahtamamtu bima takaffalallahu li wa ma ta'ashshaitu wa ma taghaddaitu illa ma'ad dhaifi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Marilah kita bersama-sama tidak bosan-bosannya mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin dikarenakan banyaknya nikmat yang senantiasa Allah Ta'ala curahkan, limpahkan kepada kita semua, baik berupa nikmat iman, nikmat Islam, nikmat panjang umur, nikmat sehat badan, dan nikmat untuk diberikan kesempatan selalu taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berkumpulnya kita di dalam masjid ini nantinya Allah Ta'ala juga mengumpulkan kita semua di dalam surganya beserta baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat kerabat beliau hatta ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak rahimakumullah, kita sambung kajian kita di malam Jumat yang telah lewat. Wakila li Ibrahim. Pernah suatu ketika ada seseorang yang bertanya atau menakuni Nabi Allah Ibrahim. Kata orang tersebut, li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalila. Nabi Ibrahim ini kan gelar sidin Khalilullah, artinya kekasih Allah. Kalau sudah pangkat kekasih itu luar biasa, sudah tingginya. Kalau masih abid itu masih pangkat rendahan, Abdullah. Abdullah itu kan kalau bahasa kita hamba Allah. Hamba Allah. Tapi kalau sudah Khalilullah, apalagi Habibullah. Habibullah itu Nabi kita Nabi Muhammad. Kalau Nabi Ibrahim pangkat sidin Khalilullah, itu luar biasa, sudah tingginya pangkat di sisi Allah. Nah, lalu ada orang yang bertanya, li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalila. Wahai Ibrahim, pian ini kan dijadikan Allah Ta'ala kekasih, dijadikan oleh Allah Ta'ala orang yang parak lawan pian, parak lawan Allah. Lalu apa yang menyebabkan pian itu dijadikan kekasih Allah? Rupa-rupanya orang ini bertanya supaya tahu kunciannya, supaya tahu kayak apa gerang Nabi Ibrahim ini sampai tinggi benar pangkat. Jadi orang kayak itu betakun
supaya kawa menuruti. Kita itu kalau bertanya memang betul-betul bertanya dan kada tahu. Ya banyak ini orang batakon tapi mentes ya. Mentes. Alim kah kada ngajar guru tuh. Lalu ditesnya ditakuni ya nang ngalih-ngalih luar biasa bipai. Akhirnya sidin kada kawa menjawab. Nah itu. Cuma pulang guru ini kada pintar juga pulang. Dipaksa aja menjawab. Seharusnya memberdasar bujur kada tahu, bapak dah aja kada tahu. Karena bila kita bapak dah kada tahu itu kata ulama nisful ilmi. Maksudnya setengah daripada ilmu. Jadi kalau kita kada tahu perkara, bila ada orang bertakun kita kada tahu, kita bapak dah kada tahu. Atau kita cari akan kena jawabannya. Nah itu. Jadi jar orang itu kayak apa pian jadi sampai kekasih Allah Ta'ala, mencapai derajat kekasih Allah. Qala, dan berkata Ibrahim, lalu dikata atau dijawab oleh Nabi Allah Ibrahim, ujar sidin bi thalathati asya'a, aku ini dijadikan kekasih Allah gara-gara sebab tiga macam. Tiga macam. Yang pertama, ikhtartu amrallahi ta'ala ala amri ghairih. Jersidin, kenapa garang aku ini dijadikan kekasih Allah? Karena Jersidin, yang pertama aku itu lebih mengutamakan perintah Allah dibandingkan perintah orang lain. Aku lebih mengutamakan perkara yang disuruh Allah daripada perkara yang disuruh orang lain. Makanya Nabi Ibrahim itu terkenal sidin itu dulu itu luar biasa sugihnya, beisi ternak luar banyaknya. Setiap tahun sidin berkurban luar biasa. Amun kita biasanya biblah kalau Idul Adha itu paling gancang benar berkurban sapi itu kan bagi 7. Bagi bapak berkurban sapi dibagi 7. Kalau kita nih, ya Allah, padahal berapa ada tuh? Sapi itu setahun sekali pulang. Seharusnya nih kawas ikung sapi kita tuh. Nabi Ibrahim itu sidin sampai 1000 ekor sapi sidin bakurban. Unta pulang 500 ekor, kambing maginnya 5000 ekor. Pokoknya sidin banyak setiap tahun bakurban. Sampai-sampai ditakuni orang, ya Nabi Allah Ibrahim, kenapa pian jadi sampai banyak benar berkurban kada habis ke harta pian? Jadi sidin karena bapak itu Allah Ta'ala juga yang memberi rizkinya maksudnya. Jadi yang namanya rizki Allah Ta'ala, ampun Allah Ta'ala, lalu aku korbankan lagi lawan Allah Ta'ala. Maksudnya sidin itu memang merasa kada bisi harta, walaupun diberi harta tapi sidin merasa kada punya sidin. Nah itu yang bujur-bujur harta tuh. Seandainya kata beliau aku diberikan anak kemudian disuruh oleh Allah Ta'ala mengorbankan anakku tadi, menyembelih anakku, maka aku sembelih. Nah, sidin sampai tak ucap ke itu, tak pandar ke itu, saking jersidin hendak menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nang lalu sidin termimpi di dalam surah As-Saffat, kalau ulun kada khilaf itu dikatakan, qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Nabi Ibrahim mimpi, malam pertama mimpi menyembelih Nabi Allah Ismail, menyembelih anak sidin, padahal anak sidin ini hanyar berisi anak, lawas bertahun-tahun kada ada bisi anak, diberi anak luar biasa lebih sayangnya, sekalinya disuruh oleh Allah Ta'ala menyembelih. Kayak apa pian? Malam pertama dianggap sidin kada apa-apa itu, dibiarkan sidin lagi. Sekalinya malam kedua tamimpi pulang, sampai malam ketiga berturut-turut tamimpi terus menerus menyembelih Nabi Allah Ismail. Akhirnya diutarakan sidin, ditanya sidin dulu, anak sidin nih, qala ya bunayya, wahai anakku, inni ara fil manam,
tadi malam aku, kata Nabiullah Ibrahim, tamimpi anni azbahuka, bahwa aku menyembelih engkau wahai Ismail. Dimintai sidin dulu pendapat. Fanzur madza tara, kayak apa pendapatmu? Amun anak sepalih lah bisa buka bipai. Bisa langsung takutan, langsung bah abah ko nijar apa nih, kesambet setan kah atau apa hendak menyembelih aku. Tapi jawaban Nabiullah Ismail luar biasa. Apa jawaban Nabiullah Ismail? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Ujar Nabiullah Ismail, silahkan wahai abahku, apa yang diperintahkan Allah ulun nurut aja. Nah, ini luar biasa kalau bisi anak maka ini. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Mudah-mudahan ulun ini jadi orang nang sabar. Akhirnya di dalam sejarah, lalu Nabiullah Ismail hendak disembelih, ternyata diganti oleh Allah Ta'ala dengan kambing kibas yang langsung dibawakan malaikat Jibril dari surga. Itulah sejarah yang namanya Aidil Adha. Itu sejarahnya nih. Makanya Nabi Allah Ibrahim sampai dijadikan kekasih Allah, jangankan hewan ternak, anak aja disuruh oleh Allah Ta'ala menyembelih, hendak disembelih sidin. Nah, luar biasa Nabi Ibrahim nih. Kemudian yang kedua, wa mahtamamtu bima takaffalallahu li, dan aku tidak mempunyai keinginan apapun dengan apa yang memang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya sidin itu kada takutan kada dapat harta, kada ketakutan kada dapat duit, karena menurut sidin rizki, duit, harta itu sudah ada jaminan Allah. Rizki itu sudah dijamin oleh Allah Ta'ala. Jadi sidin kada, tapi jar bahasa kita tuh mauk-mauk memikirkan kayak apa aku isuk nih, payu jualanku, atau kayak apa timbul kada payu kada makan aku, kada payu kada dapat duit. Nah kayak Nabi Allah Ibrahim tuh luar biasa sidin, kada aku pikirkan sidin gitu. Tapi tetap berusaha juga lah, kada memikirkan, maksudnya jangan sampai mengutamakan kayak itu lalu akhirnya nang lain-lain perkara-perkara Allah Ta'ala ditinggalkan. Tapi kalau kayak pangkat-pangkat nabi-nabi, wali-wali itu memang pian kada kawa diturutinya, ada ahlul kasbi, ada ahlul tajrid. Nah kayak kita kayak ini namanya ahlul kasbi. Artinya kita dapat rezeki itu memang rezeki itu dijamin oleh Allah Ta'ala. Sudah ada tulisannya rezeki kita, tapi kita disuruh berusaha mengambil rezeki tadi. Bisa aja lewat Habib misalnya, tak ada jasa memberi amplop pada ulun. Ya Allah, nah, bisa aja lah. Atau kayak apa? Atau misalnya di pasar rezeki kita jemput. Nah itulah yang namanya ahlul kasbi, kita disuruh berusaha. Jangan sampai kita hendak umpat-umpatan juga jadi ahli tajrid. Ahli tajrid itu sidin duduk mengeteknya di rumah, ada orang mengatok, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah ulun memberi pian duit 10 juta, datang 10 juta. Cuma orang nangka itu bapak-bapak rahimakumullah, sodakohnya luar biasa juga. Sodakohnya luar biasa juga. Kadang kayak kita bang. Makanya sidin itu dijamin sudah. Kayak kisah guru kita almarhum guru Sukompol itu, sidin luar biasa, sodakohnya sudah. Makanya duit sidin tuh banyak, bisi duit cuma banyak juga sidin keluarkan. Amun kita mungkin dibalik orang duit banyak, kada kita keluarkan lagi kesan sodakah. Sampai-sampai guru ulun berkisah, almarhum guru Sukompol itu ketika sidin meninggal dunia, hendak meninggal dunia itu sebelumnya sudah disiapkan sidin semuaan, termasuk amplop-amplop gasan membari orang. Siapa yang dibari? Gasan nang buhan pemandian, gasan yang tukang kafani, gasan yang menyambut di dalam kubur, gasan yang mentalkinkan, gasan yang bahilah, ada masing-masing sudah.
Jadi ulun tahunnya guru ulun berkisah sidin termasuk yang memandiakan, karena sidin itu sepupu guru ulun tuh bersepupu ulun, guru sekumpul badin sanak kuitan sama kuitan. Akhirnya sini disuruh, jadi sidin aku kada suah lagi memandai orang mati sasugih-sugih apapun lebih banyak daripada yang diberi guru sekumpul amplopnya isinya seikung orang 10 juta maka bahari itu pian pelangkap suah lah misalnya memandai orang nih yang sugih benar mati misalnya amplopnya 10 juta seikung adalah kira-kira ada harapan ada sidin seikung 10 juta luar biasa, padahal kada usah diamplopi gini orang berabot nak memandai sidin apalagi diamplopi, dan itu sudah disiapakan sidin sudah jauh-jauh hari. Ada sudah bertulisan yang memandi aku ini. Nah, luar biasa lah sidin. Sampai hari sidin meninggal pun sidin tahu. Sampai sidin bahaul pun sidin tahu. Meninggal hari menuju hari 40 100 sudah ditandai sidin berdahulu di kalender. Ayo pian ngaran wali kita kau dituruti ya. Jadi bini sidin tuh tak bingung kenapa kalender ini berbulat-bulat ditandai sidin. Ternyata ketahuannya setelah sidin meninggal dunia, oh pas nega hari, pas menuju hari bulatannya tadi sampai mahaul. Nah, gitu. Orang-orang itu memang sudah kada kawa kita turuti. Nah, itu yang arahnya ahli tajrid. Belum yang lain lagi. Belum sidin memberi makannya orang yang lain lagi. Dapat duit langsung habis duit itu bisa aja seperti itu. Tukang gunting aja diberi sini 5 juta. Kira-kira adalah orang sugih bergunting 5 juta memberi. Ada harapan. Sidin 5 juta diberi sidin. Ayo. Nah, itu luar biasa. Itu yang ngarannya maqam tajrid. Duit datang. Tapi dan orang kayak itu memangnya kada jadi anunya duit nang kayak itu tuh. Jadi kada sayang bahasa kita tuh. Kada jadi hijab. Kalau kita diberi oleh Ta'ala misalnya kayak itu, bisa kita tabung itu sampai bermiliar-miliar misalnya. Lumayan jadi kita. Nah itu. Jadi jangan sampai seperti itu. Jadi kalau kita ahlul kasbi, ya itu tadi berusaha dulu. Tapi kalau ahlul tajrid, memangnya kada berusaha pun duit datang. Kemudian yang ketiga yang menjadikan aku kasih Allah, kata Nabi Allah Ibrahim, wa ma ta'asyaitu wa ma taghaddaitu illa ma'ad dhaif. Tidaklah kehidupanku pagiku soreku kecuali aku menjamu tamu. Artinya sidin membuka akan rumah sidin seluas-luasnya. Siapa hendak masuk bertamu, diberi makan, diberi minum, dijamu sampai puas. Nah, itu gawian nabi-nabi, gawian para wali itu. Ketujuh menyambut tamu, ketujuh menjamu tamu. Suka benar seperti itu. Dan tidak lain itu ujung-ujungnya yaitu dari sedekah juga, menggunakan harta untuk menjamu tamu. Jadi kalau kita mengamalkan yang tiga tadi, bisa aja kita mencapai derajat kekasih Allah. Cuma ngalih bang, yang berkaitan lawan duit nih pian luar ngalihnya. Makanya duit tuh kada bedin sanak jar, kada bersaudara duit tuh. Ya Allah, itu bang tadi gara-gara apa? Gara-gara kita sudah kadung sayang, sudah terlanjur sayang. Kalau orang kada terlanjur sayang, nyaman ya mengeluarkan duit lah. Makanya dalam Al-Quran kan, lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ya Allah, kita itu kada bakal mencapai kebaikan kecuali kita infakkan apa yang kita suka. Termasuk duit. Duit ini suka semuaan pian. Bila kada suka orang gila aja. Orang gila kan ketujuh duit. Orang gila aja ketujuh duit. Beri duitnya menyambut. Itu tanda orang gila suka duit juga. Apalagi kita normal. Gila separuh aja rusak masuk. Apalagi kita normal, pasti kita sambut duit tadi. Nah, bila kita bisa menginfakkan apa yang kita sukai, apa yang kita ketujui,
maka kita bakal mencapai kebaikan. Jadi ngalih benar masalah duit nih, alih benar. Makanya kan duit nih bila kita hendak berinfak dah bersedekah 100.000 rasa ngalih benar, membuat kecerengan nih duit nih. Celengan tuh nanti ngaran celengan tuh, celengan. Kenapa jadi celengan? Rancak dicelengi karena dibuati tapi dicelengi, celengan. Tapi pun dibawa ke pasar, ke mall dan lain sebagainya, 100.000 tuh kada ada artinya tuh makin habis. Rasa kada apa kita mengeluarkan. Tapi kalau kita membuat ke situ rasa sayang benar, 100.000 tadi, padahal 100.000 itu kalau kita infakkan itu yang bujur-bujur duit kita, itu yang betul-betul rezeki kita. Tapi kalau misalnya kita bawa ke lain, kita bawa makan, sudah habis situ sini aja duit tadi. Kita bawa baju itu karena bisa buruk. Tapi kalau kita infakkan di jalan Allah duit 100.000 tadi, itulah yang betul-betul rezeki kita. Nah itu. Kada usah mulai 100.000 jopang, mulai 1.000 kah 2.000 lah, tapi tiap hari 1.000 buati kena. Bila ada celengan 1.000. Bila misalnya masih kawa bertingkat 2.000 pulang, kawa meningkat pulang bulan kayaknya 3.000 sampai 5.000 sampai 10.000 sampai seterusnya. Karena bila kita makin rajak bersedekah, makin banyak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki itu. Yakin aja pian. Yakin aja. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, dalam Al-Qur'an dah. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Nang kaya orang menanam satu biji tanamannya satu biji jadi orang Banjar tuh paung, biji sebiji itu kita tanam, tumbuh bercabang-cabang, kemudian menumbuhkan setiap buah tuh isinya 100 biji, asalnya si biji ya. Artinya kalau kita bersedekah 1 rupiah atau 100 rupiah jadi sampai 1.000 rupiah pahalanya di sisi Allah. Itu padahal sedikit aja tapi jadi banyak gasan kita. Walhasil itu tadi mudah-mudahan kau mengamalkan. Kemudian wa an ba'dil hukama'i, setengah perkataan para ahli hikmah. Salah satu asya'in tufarrijul ghusus, zikrullahi ta'ala wa liqa'i awliya'ih wa kalamul hukama. Ada 3 macam kata ahli hikmah, ada 3 perkara tufarrijul ghusus yang bisa menghilangkan gelapnya hati. Bila hati kita nih rasa gelap, gulita, kadap, kada ada tarangnya sama sekali, maka kita gawi 3 macam perkara ini supaya apa? Hati kita tarang. Bila hati kita tarang, insya Allah nyaman hidup, kada ada yang duka cita, sedih, apa-apa tuh kada ada bila hati kita terang. Tapi kalau hati kita gelap itu dah kada ada bahagianya. Bila hati nah gelap kada mungkin kita bisa bahagia. Tapi bila kita hati terang, biar berisi duit 1 juta sehari dapat bipai bahagia terus. Ngacai 1 juta sehari lah, luar biasa. 1 juta sehari. Apa nih yang maulah hati kita itu bisa terang? Pertama, zikrullahi ta'ala, senantiasa berzikir. Berzikir itu kada apa namanya, kita zikrullah bisa dengan lisan, bisa dengan hal. Nah itu maksudnya, kada tentu dengan lidah ya, tapi bagus juga dengan lidah. Sehari misalnya 70.000, kaulah pian sehari 70.000. Kita ini rasanya kada suah lah perkumpulan zikir 70.000 tuh. Mau di kampung-kampung ada pian,
kampung. Jadi bila ada habis orang meninggal dunia, bila RKM tadi kampung ada ulun kan di Martapura sana, RKM meninggal dunia, malamnya itu dijikirakan 70.000 kada si ikung membaca 70.000 kada. Berapa ikung hitung bagi misalnya 70.000, kita ini berapa? 30 lah. Anggaplah 30 orang. Berarti 70.000 bagi 30. Berapa tuh? Berapa? 70.000 bagi 30 kira-kira. Seikung orang. Tapi mun di kampung itu banyak manusianya. Bisa sampai 200, 300 orangnya. RKM-nya nih. Jadi bagi sampai 100, dibagi sampai 200, ya paling-paling membaca 200-300 zikir ya. Apa fadilahnya? Fadilahnya bila dijikirakan 70.000, dihadiahkan pahalanya gasan orang yang meninggal dunia, maka tidak akan sedikit pun dijilat api neraka. Orang bahari itu amalannya itu. Orang kampung kada kita di sini jarang itulah. Padahal bagus tuh diadakan kayak itu tuh bila ada orang meninggal. Kan kada mungkin ini rasa kada mungkin setiap kita ini kawa mengamalkan zikir 70.000 tuh. Amun kawa mengamalkan pian bagus ya, Bang. Bulik dari rumah langsung berzikir nah. 70.000 apa jar bini ini kada begadang jadi begadang kada guring-guring nih. Aku mengamalkan zikir 70.000 jar. Sekali aja mengamalkan kada dijilat api neraka apalagi berkali-kali kan. Itu namanya zikir 7 laksa aja orang Banjar tuh. 70.000 bagus tuh diadakan tuh. Kalau misalnya supaya apa itu tadi, karena kita bila mati itu kada tahu apakah disiksa apakah selamat. Tapi kita bila dizikirkan 70.000 insya Allah selamat, yakin aja toh, yakin aja. Bah kada mungkin jar itu terus yakin aja. Kita sangka baik aja lawan Allah Ta'ala, biar aja seandainya tuh orang tuh ahli maksiat misalnya ahli maksiat, misalnya aja dijikirakan 70.000, kita sangka baik pastinya diselamatkan. Makanya kan bila kita habis tuntung, habis selesai menyelatakan jenazah itu kan ada Allah isyhadu anna hadzal mayyit min ahlil khair. Ya Allah gitu lah. Kenapa seperti itu? Supaya apa? Bila banyak yang memadahkan khair sampai 40 aja kabul, biar asalnya penjudi orangnya, biar asalnya pemabuk, khair aja orang 40 tadi, insya Allah diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya kan. Jadi kada usaha kita biar orang kayak apa aja ya Allah, urusan ini lawan Allah Ta'ala, kita mendoakan yang baik-baik aja lawan orang tersebut. Masalah ini pemabuk ahli maksiat itu urusannya dengan Allah Ta'ala. Yang penting kita sudah menunaikan kewajiban kita terhadap sesama saudara kita muslim. Nah itu. Jadi berzikir. Atau misalnya zikir bilhal, melihat nang indah-indah ingat lawan Allah Ta'ala. Melihat yang bagus-bagus, jangan melihat binian bungas lah. Itu lain lagi itu dah, melihat binian bungas. Aku mengingat Allah Ta'ala aja. Tapi biniannya sawar handap. Kisahnya nih, aku ingat Allah Ta'ala. Nah itu lain lagi tuh, luput dah. Luput sudah tuh. Melihat alam semesta, wah mengingat Allah. Makanya kan di dalam hadis kan kayak apa? Dalam hadis tapi jaminan nih, kalau orang mati dalam keadaan mengingat Allah, maksudnya apa? Membaca la ilaha illallah. Membaca la ilaha illallah itu kada tentu dengan lidah, kada tentu. Bisa aja dengan keluar masuk napas, misalnya kan ada orang melajari zikir napas tuh, atau ruh langsung berzikir. Nah itu luar biasa, itu senantiasa berarti zikirnya tuh dawam. Matinya berarti mati dalam keadaan berzikir, dalam keadaan menyebut la ilaha illallah. Man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Kalimat la ilaha illallah itu luar biasa. Orang yang kafir membaca la ilaha illallah Islam jadinya, beriman jadinya. Membaca la ilaha illallah aja puluhan tahun ini berdosa misalnya, kafir, baca la ilaha illallah, mati masuk surganya. Artinya la ilaha illallah itu menghapus segala macam kemaksiatan.
Jadi kalau pian berzikir mudawamah tadi dilatih itu keluar napas hu Allah, hu Allah, hu Allah. Tapi dalam hati. Jadi bila kita bernapas hu Allah, itu berisi terus tuh. Nah, itu bukan zikirnya orang nang memang derajatnya aulia Allah Ta'ala aja. Bahkan buhannya tuh memproklamirkan sedetik aja jadinya kada ingat lawan Allah Ta'ala kafir. Buhannya tuh lain kita bang lah. Gasan buhan sidin. Kata kau diumpati itu sedetik aja lupa, dalam keadaan lupa daripada mengingat Allah, maka hukumnya kafir bagi mereka. Sedetik aja artinya apa? Buhannya itu memang sudah terlatih luar biasa sudah. Jadi bagus tuh zikir tuh diamalkan. Cuma diimbangi juga lawan sholawat. Zikir banyak, sholawat banyaknya juga. Jangan zikir aja pian longor kepala ya botak. Zikir itu panasan di orang kampung tuh. Bawa zikir ya la ilaha illallah la ilaha. Esoknya kegilaan. Ada orang kayak itu Bipah. Ada orang gitu. Jadi harus diimbangi juga. Lawan nang mendinginakan apa yang mendinginakan sholawat. Kemudian yang kedua waliqa'i auliyaih, yang bisa menghilangkan kegelapan hati, yaitu bertemu dengan para kekasih-kekasih Allah, aulia Allah, wali Allah. Termasuk kita ziarah bagi wali-wali yang sudah meninggal dunia, itu juga bisa melafangkan, menerangkan hati kita. Dan yang terakhir wa kalamul hukama, perkataan-perkataan ahli hikmah. Tentunya perkataan ahli hikmah ini adalah perkataan yang bagus-bagus, yang baik-baik. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang pertama mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa jiran tetangga kita, dosa kaum muslimin dan muslimat. Juga mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat disampaikan. Salah khilaf mohon ampun dan maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم تقبل وأغسل أهدي وبلغ ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وهللناه من قول لا إله إلا الله وما سبناه من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وصليناه وسلمناه على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وغير ذلك من أنواع الخيرات في هذا المسجد المبارك، هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونهديها إلى حضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين وسادتنا الصوفية والمحققين أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك، خصوصا لروح من اجتمعنا هنا بسببه. Siapa? Mansur Shah bin Haji Sahran Ismah Rambe bin Ahmad Suki. Awsilillahumma thawaba dhalika minna ilaihim, awsilillahumma thawaba dhalika minna ilaihim, awsilillahumma thawaba dhalika minna ilaihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ja'alil jannata mathwahum wa ma'wahum. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma anzilir rahmah wasyafa'ah wa ni'mah ala jami' ahli al-qubur minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat
ولا تهين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور برحمتك يا عزيز يا غفور. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى الكرم. يا ربي بالمصطفى قاصدنا واغفر لنا ما مضى سع الكرم. يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا يا واسع الكرم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا يجد وصلنا يا الله إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين القريب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.